Ko echek ko makitinye ng'al, makimwoe ng'alek chesire ng'alek chenyolu kemwa. Anibuch ko kongoi neo, kongoi neo, kokowe kityo oldo age chon kokakinde simoishek, ko kikitil kicher ng'alek kityo tuten, ko kiamwoini kiptoiyot nenyun ale weri, mebutan kasit inyo siasa. Ale obokokyi biik cho momi kasisiekab serikali. Ikere kasit ni serikali ole ngitut kele ndakitutu ak ane wikit agenge, inoe ile kokebutan kaptemo. Kisokiten wikit agenge, agenge. En kasitab serikali, okokwe. Amwoini kiptoik murenik chemi tuyoni, chemi masishini, cho moche kobakach kasisiekab serikali, sikonyo kosom MCA, anan kosom MP, kower kochubisien ko kobore konyo kobutan kasit, bore koit koui kora siasa. Ko kochubisiot kityo. Ko kwaleini weri, muiten kityo kotakesomun kora kasit. Makimoe matkobutan biik kasisiek kabisa. Mi biik chebo siasa che mabutoni kasisiek. Che okot ngong ko kikicheru kityo buch en olon, makingen okot kele kine ngong. Kine ngong. Yaani, ki chi nebo siasa. Ki chito nebo siasa nekiyomegei, kiyomegei. Kou Dollar Line kora koyomegei, amun ma chis nekisir chi. Ani ane kaptembo, kiabore asom osinye ng'echeret, mara kiokas. Apiman lagok, apiman kasit nekwome lagok, ak aker lagok, ak awo abwat anegen, ko kikabwa biik kong'eta chechang. Abwat en ko ale, ani malewenon, ani aman kotaran. Ingen lomi kotarin, ak kobakach, ak kobet ng'echeret, ak kobakach, ak kobakachin ak lagokuk koseret. Amwoini ine toi maunye muren chon mengech, chon bokoche kasit, kou weron ko nombo Chilani. Kibakach kasit en Nairobi, ko kionete hesabu. Kokas hesabu kabisa. Kokowi rabinik kolenchi en benki. Kaaswe komutu Kiptoi, ak kolen biik, ale oo ngong nowirtoi oli. Ngong? Kotamut kora kareprepcha soiti chichis. Yaani kipimoni sole, abore kipimoni o kirwokindet. Makipimoni tuguk kiyoe, akot lagokwok kirwokichu. Mo kobakach kasit, konyo kosom siasa. Kongoi neo. Kongoi, matinye ng'al, ngo program.